Sumpahin lu. Sumpahin apalah, orang susah mah sumpahnya nggak manjur. Ke bawah nggak berakar, ke atas nggak bersemi. Udah gua mau pulang. Emang saya punan. Apa kau? Ya janda saya 30 tahun gak laku. Kesel jadi janda. Punya anak sekilap males anak. Mencari ke apa? Saya udah tua. Laki saya mati gara-gara makan sambal. Makan sambalnya 2 ketuk apa 3 ketuk lah laki saya. Lah enak jadi janda bebas lah. Jadi janda mah paling ngelarang. Sekilap kemana? Sekilap belum pulang. Kilap! Kilap! Ini anak malas nih anak nih. Ya ma, ya ma. Ayah, ayah. Hei, anak. Tanggung apa? Mau makan kerak, no. Makan kerak, no. Gak mau tuh anak. Mau. Bingung gua punya anak. Ayah ma, ayah ma. Lihat orang-orang mana ke sono ke sini. Emang malas lu mah. Ayah ma. Mari. Ayah ma, ayah ma. Mari nih. Udah anak gua rebus lu. Mau apa kali? Aduh lu jangan tidur melulu. Tong, gila. Lu ayahnya. Hah? Ya ilah. Kamu lu. Ini anak. Pulang tidur. Pergi tidur. Punya anak. Kesel gua punya anak. Si Kilap. Woi salah. Woi salah. Kampar di mana tidur di motor. Anak. No. Lu galak sama kita. Bukan yang galak no. Udah tempat tidur no. Kamarnya no. Males nih anak kamarnya no. Males nih anak nih. Nih tempat tidur nih. Balik nih tidur nih. Balik. Nih balik nih tiduran nih. Wah, anaknya apa diomelin mulu gitu? Wajar. Oh ngomelin lu. Tirunya males nih. Pengen kawin, pengen melancong. Tadi ayah dikeluarin, ntar masukin lagi. Tadi bapak lu kalian begitu terus. Mau gua bagi bagaimana gua dosa. Lu jangan nangis. Bang, kita kawin. Kawin mah belum mencari, belum pengen kawin. Nih gua udah tua. Berapa? Nih, giliran lu mencari. Mau nggak? Maya ke sono ke kota ngecekin batu. Ini, gua ngecekin batu, letak batu. Ya, ntar kalau nggak habis dimakan sama mama. Gua kayak kemarin juru kerja, gua nggak mau monyong-monyong kaleng. Oh, kalau ada kaleng mah monyong, ada kaleng monyong, atau 1000 kaleng yang atas kepanjang. Oh, jadi emak disuruh monyong-monyongin kaleng. Iya. Mak, apa tong? Ayah juga kesian lihat emak. Tuh dari kemarin ngomong tong. Sebenarnya emang nggak mentega. Nih, bulu ben nih. Tega, bukan mentega. Iya, yang kayak orang. Tego, tego. Kamu. Sial, anak. Iya, emak. Iya, tong. Kalau ayah ke kota kiranya emak, ayah kan nggak dikasih ilmu sama emak. Emang lu wajar tong kalau lu berangkat mau kasih ilmu emak juga. Ilmu apa, mak? Di jampe ada. Pengennya apa, tong? Saya mah pengennya nih, ya Iya. kalau ada di jalan ada yang ganggu, ngelawan, Iya. ada yang ngatain biar dia demen sama saya. Iya. Pengen bang. Coba emak punya emang? Punya tong. Itu yang dibuntel apa, Mak? Ini, hai, 5 telur. Telur. Jadi kata saya tangan menjukul. Tete, tete. Masa iya tete ada di bawah? Sini kan, aku dorong sini. Padahal lagi kecil tete sini kalau gua begini aja. Iya, ajarin Maya. Iya. Ajarin apa? Gua ajarin pukul lu dah. Kalau lu mau mah. Emang emak perempuan bisa? Di perempuan zaman sekarang tapi juga bisa. Oh, coba bagaimana, Mak? Nih, kalau kita ini digodain orang, diganggu. Iya. Kalau mau cewek mau diganggu, ada lagi. Iya. Kalau mau orang mah ada lagi. Terus coba yang kalau sama orang nih, orang laki. Iya. Nggak ganggu saya Nih, bagaimana? jurus nih. Tuh, kalau ke sono, Sono tuh. Iya, terus? Kita balikin lagi. Oh, kemari. Nah. Kalau ada kue, Ya, gue ya lu tablok, lu makanan. Lu ketabok lu makan dulu pengennya. Ini mah jurus yang kebenaran mah, bukan lelaki. Oh iya dah, mak bagi dah. Ya, gimana mah? Hah? Nih, Coba, ya. coba, ya. Nih. Biar jangan rumah, Ya. romone nafsu aja lihat saya. Bukan buat malas aja nih. Iya. Nangkapnya begitu mah? Iya begitu. Waduh. Iya Aduh, coba lagi. Wah. Wush. Wah. Tak tahu kok, cukup cukup. Kenapa itu? Udah cukup dong. Ini jurus adanya ke sono mah. Itu lempeng. Oh, Kalau iya, ada iya. cewek tinggal lempeng. Ha. Namanya emak sama anak. Iya dong. Sayang dunia sama akhirat. Nu, begitu toh. Jadi kalau saya diganggu sama orang, Tuh. digunain yang tadi emak ajarin. Iya. Kalau diganggu sama orang perempuan, Gampang. Coba nih. Mau sampai dulu mau. Mau. Duduk situ. Duduk lama duduk sini. Sekarang bikin tolong. Emang bapak kita makamnya di mana? Makamnya, gua udah nyari nggak ketemu. Ya. Nih, ya dengerin ya. Dung dung pret, dung dung pret. Kaki kesandung, pantat ngejimpret, jimpret. Wah, tuh kata perempuan tuh. Tuh, Kan ya. kaki kesandung, pantat ngejin. Kalau jangan jimpret nggak begitu dong dia. Oh, jadi berdarah. Berdarah. Ya, dong tuh ya. Iya, mah. Iya. Saya minta doa sama emak Iya, Pak doain. supaya saya dapat rezeki yang banyak di kota. Iya dong ya. Kalau dapat itu pulang ya. Ini saya bangun rumah emak kalau saya punya duit. Nah, anak baru tuh. Iya, saya bikinin rumah emak, batu sepotong dikacain. Lu gua jangkrik nih segini ya gua. Ya, Mak, ya. Ya, hati-hati dong ya. Doain ayah Iya, ya, Mak, gua ya. doain. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Anterin, Mak. Aduh, bukannya. Jalan sendirian udah ada anterin. Manterin nyampe ke terminal. Ini kemarin lagi sore gua. Aduh, nah, Mak, anterin. Iya udah, jalan aja ngedoain. Jadi ka sono ngetan tang ngulon. Aduh, bisa tahu apa kalau kita limbeng. Kota mana kota? Kota masih jauh. Oh, ya, aduh, Mak, nanya-nanya. Ya, baiklah anak saya dapat mencari. Kalau pulang dapat duit pulang ya, Tong ya. Ya. Ya, pas saya mau masak dulu lah. Kemana nih sepi ya? Ada bibi di belakang aja masak. Temen-temennya ngobrol sini, ngomong apa kek apa? Undangan kemana? Undangan ada berapa biji tuh bibi? Aduh, sepi ini kalau nggak punya anak. Aduh, si bibi udah matang masak belum ya? Cuma lapar pengen makan. Gawainya begini, makan kondangan, arisan. Udah itu doang kerjaannya. Habis harta ada, duit ada, serba ada. Kemana? Paling arisan. Nyari kerjaan ke pabrik nggak diterima, orang saya emang nggak punya lulusan. Mari ke sono kemari mencari kerjaan, nggak ada yang nyuruh-nyuruh kerja. Saya mau ngegali empang kek, ngegali sumur kek. Waduh, ini ada rumah bagus nih. Aduh, iya rumah bagus, ada orangnya lagi. Permisi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sayanya dari kampung mau cari kerjaan. Dari kampung? Iya. Udah masuk aja, siapa ya? Saya dari kampungnya. Ya udah masuk sini, nggak apa-apa. Oh, permisinya. Iya. Waduh, nyonya rumahnya bagus bener ini. Nyonya sendiri? Sendiri. Oh. Gawe saya pada di belakang. Saya nggak mau nyari kerjaan, saya mau kuliah apa ke saya nerimanya. Aduh, gimana ya? Pegawai saya udah ada. Ya, biar saya mah nyiram kembang ke, ngisiin kolam ke, saya maunya. Emang tuh Nyari kerjaan kalau udah gajian dapat duit buat apa? Buat makannya, kan saya hidup perlu makan. Kalau saya nggak kerja, saya makan dari mananya? Abang bukannya punya emak, punya bapak, aja emaknya aja bapaknya ngempanin. Emak saya udah nggak adanya. Udah enggak. Udah, Kemana? Udah meninggal. Oh, meninggal. Ya, Orang tuanya yang lelaki. Udah meninggal juga nya. Gitu ya. Iya, saudara udah nggak ada. Kasihan amat ya. Iya, Ada, kerjaan masih ada. Iya, saya dari kemarin juga belum makannya. Belum makan udah berapa hari? Udah 4 harinya. Ai, Nggak makan makan saya. Makan makan. Iya, Itu kalau makan apa? Saya makannya uduknya. Sama aja, uduk sama nasi makan. Oh, ya. Kalau bisa sih saya terimanya kerja, biarin saya mah ada di taman bunga ke, ada di Gimana pohon. ya? Pegawai saya udah lima ini. Kalau nambah satu jadi enam. Tapi kan ada pegawai kurang nyiramin bunga. Emang mau nyiramin bunga? Saya mau nyiramin bunganya, biarin saya mah kerja di kebun. Udah nggak apa-apa, saya terima. Duduk dulu, duduk, duduk. Nggak apa-apa, duduk. Saya mah di bawah aja nya. Nggak apa-apa di bangku juga. Pantat saya belepotnya kurapan lagi. Iya. Ai ai. Atau diobatin. Ya habis nyamuknya kebanyakan nyamuk gigitnya, pantat dulu dimusuhi. Oh, mungkin bagus begitu ya pantat abang ya. Ya begitulah nya kira-kira. Ya, Ya udah, kamu saya terima di sini kerja ya. Iya. Cuman gajinya kecil. Nggak apa-apanya, yang penting saya mah dapat makannya. Ya udah, hari ini mulai kerja ya. Kerja saya. Karena di belakang ada ember sama itu Saya apa gayung ya. Saya nyiramin apanya? Nyiramin pohonan tuh depan rumah saya tes ya. Oh, udah nyiramin pohon kembang. Iya, saya tes kerjanya. Waduh, iya, pohon kembangnya bagus-bagus lagi ini. Mananya embernya? Di samping ada. Ini pakaian saya taruh di emper aja dulu ya. Ya udah nggak apa-apa. Di mananya? Tuh di samping. Saya kerja juga. Terima kasih ya. Nyiramin pohon kembang. Kerja di rumah nyonya besar. Aduh, dikasih makan makan ini enak. Udah lapar. Nyiramin kembang, udah di desa kembang. Aduh, dikasih makan makan ini enak. Udah lapar. Nyiramin kembang, udah di desa kembang. Oh, ini jadi majikan saya udah pada pulang ini. Ya, nyonya saya bawain ke dalam ya nyonya. Sekarang nyonya udah jadi pengantin baru nih. Sekarang udah ada temennya nyonya, udah gak kesepian. Sekarang udah jadi pengantin baru, enak dia berduaan. Ya, begini ngelakuin si Kilap. Belum pulang-pulang udah setahun. Masak udah kagak beras, utang mah banyak. Ah, bawa sayuran si Kilap doyannya daun payak nih enak nih. Kali sama nanya, ah di kota mah sama berangkat ah rumah saya. Ini nitip ke tetangga kalau ini bilang aja ya. Saya sama berangkat. Dek, Ya, Mbak. tetangganya Dek. Iya, mau kemana? Saya mau nyariin anak saya. Ya, anak. Iya, namanya si Kilap. Kenal nggak, Dek? Kilap. Iya. Oh, Bang Kilap. Iya. Waktu itu pesan kenal, Mbak, kenal, kenal. Kenal. Tapi dia mau rumahnya belah sono, Pak. Kenal. Nih, ini gua kan lurus no, jalan no. Iya. Lu lurus. Iya. Kan ada belengkokan. Masuk kiri, kanan, lurus, kiri lagi. Itu rumahnya. Rumah gedong itu dia, Mak. Ya, terima kasih, Dek. Iya, iya. Aku usaha, Dek. Ini ada kenal sama apa, Dek? Ini supaya nggak jadi. Belum ada buahnya belum? Belum. Ya, tebang aja. Kurang kita. Eh, buset. Itu bapaknya dari anak. Mana jalan? Pulang belok, pulang belok. Aduh. Jalan. Kurang aja mau turun. Kewajiban nih rame lah. Ya dong. Kata tukang rokok, tukang makanan, kata tukang bakso, katanya udah jadi tuan kilap. Apa ini rumahnya apa bukan ya? Dia ada orang nyapuin, siapa ya? Assalamualaikum. Salam. Tukang nanya, Dek, Ya, jadi siapa? nyariin anak saya. Siapa? Kilap, Dek. Nggak ada di sini sama nama Kilap. Nggak ada. Nggak ada gitu Tuan Kilap sama Nyonya Ida. Tuan Kilap. Iya, Ini Tuan Kilap. Ibu sebagai apa? Oh, saya pembantu. Oh, pembantunya. Ih, mantep pada pembantunya. Mantep pembantunya. Saya Tuan Kilap. Ah, Bibi mah. Iya, Bibi. Iya, naik, naik sini. Ini mas siapa ini? Saya orang tuanya, orang tuanya. Tuannya ya situ naik. Nah, ini nggak apa-apa, Bi. Oh, nggak apa-apa. Ih, anak saya rumahnya baru amat. Ini kan pada yang ada papaya, Bibi. Oh iya, Mana Bibi ke Bibi? Boleh ya udah. Ini, ih, anak saya kaya, alhamdulillah. Iya, Nyonya. Iya, iya Bibi. Iya. Minumnya, ini kan jeruk air jeruk lah. Iya, air jeruk ada juga. Mantap. Nah, nonton TV gua nih. Permisi, Bu. Ya, Saya, Bu. siapa? Saya dari pegunungan, Bu. Jauh aja. Kalau nggak punya bangku. Ini apa ini? Ini udah pepaya, Bu. Ini pepaya. Iya, Bu. Pepaya. Banyak amat bawanya. Itu emang sama nanam, Bu. Nanam. Nanam, nanam orang saya ngambil aja. Ih, Minta ke orang saya mau siapa ambil. Itu nyari anak saya, Bu. Iya, siapa? Kilap. Kilap. Iya. Dan suami saya. Iya, orang yang begitu tinggi sedang dah. Bi, ini nenek-nenek seduh, Bi. Emang gua kopi Tarobiko. Maksud saya, hidup kopi. Air jeruk, sama air jeruk. Oh, jus jeruk. Iya, jus, jus, jus. Macrot banget. Gak apa-apa, saya jauh dari pegunungan, jalan. Saya nanya, ada nih, Bu? Hah? Bau. Iya, saya bangke bau. Nyonya, Ya. saya seduh. Iya. Ya belum ini, saya udah. Ih, Oh iya, itu airnya enak tuh. Iya. Air jeruk ini, Bu. Iya. Ini kan air jeruk ke putih. Buang aja air putih, Bebe. Gulanya putih. Gulanya putih kata Oh, bibi saya. gulanya putih. Ya, minum, Mak. Mau. Tahu, jalan. Minum lagi, Ma, minum lagi. Ya udah ini, aduh. Ini ada sebagai kenal enggak? Orang dia mah katanya nggak punya emak. Siapa bilang? Itu laki saya. Hidup sebatang kara katanya. Ini anak. Itu anak saya si Kilap. Mencari setahun belum mau pulang. Saya nanya-nanya ke sini, ketuanya petani. Nih, ntar saya panggil aja ya. Iya, ini dia kedoyanan apa aja nih? Oh, ini kedoyanannya. Kedoyanannya. Banyak amat bawanya. Ya, enggak bawa Bu. Ini, Tapi saya emang nggak doyan nih. ini enak. Enak, Bu. Aduh, gatel, Mak. Gimana ini, Bu? Ini mati ini. Iya, saya. Mati betul. Aduh, aduh, ini, aduh, aduh. Ini, ini yang gede, gue pengen lihat. Ada. Pipi gue hitam putih, remah. Semut melulu. Apanya? Waduh, ini raket mana udah pada patah. Tamu nih. Katanya. Siapa? Ini ada. Kalau dia minta buat sumbangan, kasih aja. Ya itu papi mau kemana? Mau main badminton. Itu yang diselendangin apa? Ini dua, takut patah satu. Oh gitu ya. Dua, bawa jadi dua. Ini patah. Kalau rusak kita beli lagi, kita orang banyak duit. Kilap. Tolong kilap. Ayo. Tolong kilap. Emang tolong. Yang hitam kilap. Tolong. Ini siapa ini? Mana? Emang yang mana? Kilap. Ini udah kayak kilap. Cuma dalam jalan nanya-nanya. Ini saudaranya Nyonya. Katanya orang tua. Kilap ini emakmu. Saya nggak punya emak kayak gini. Waduh jangan macem-macem kilap. Emak saya mati tahun 10. Ih, gua kilap nanya-nanya ke petani katanya ada banyak kenal. Emak jangan sembarangan ya. Kalau Petani katanya ada banyak kenal. emak jangan sembarangan ya. Kalau emak mau minta sumbangan minta aja, jangan memaluin saya. Lah banyak anak orang-orang kalau bukan anak sendiri mengerti aku kilap. Emak nih salah kali emak, bukan kilap saya. Iya, Saya salah kuat. kali, Mak. Ini gua masih waras, nanti gua masih waras kilap. Ini pada yang dulu. Masuk, masuk, kau masuk. Iya. Jangan, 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 jangan. Woi. Makanan kita rugi. Makanan kita rugi. Jangan, Emak jangan bikin malu saya. Emak jangan bikin malu saya. Mendingan emak pulang. Bener-bener kilap lu bang aku. Saya nggak punya emak semacam emak. Ya, emak saya perempuan. Adik gua punya perempuan kilap. Lu jangan sombong kilap. Ini mah kilap. Enggak, saya nggak punya emak semacam emak. Udah lu gua nggak ada aku. Ini istri saya, emak. Mantau, mantau, mantau. Ini anak gua mantau. Ini Bukan katanya bukan. Ini bukan emak saya, masa emak saya kayak begini, kayak pun kayak dari kampung. Dari kilap lu gua nggak ada aku. Saya mau main badminton, saya nggak ada waktu. Gua beranak akhir lu ngejen-ngejen gua. Mau beranakin saya. Gua beranak keluar dari mana lu? Gua kalau gua capek-capek bermain boleh utang gua. Udah nggak apa-apa lu. Udah nggak apa-apa. Nggak apa-apa lu. Ya, jangan dibilang ini orang tua saya. Gua doain lu, gua sumpahin lu. Sumpahin apalah, orang susah mah sumpahnya nggak manjur. Gak mau nggak akar ke atas nggak bersembunyi itu gua. Sebodoh gua nggak ada aku mulu. Sebodoh gua nggak ada aku mulu. Sebodoh gua nggak ada aku mulu. Bodoh ah, pulang. Makanya lain kali, kalau ada tamu yang kira-kira orang yang nggak pakai sendal, jangan diterima. Terima ya. Iya, masa saya kan udah nggak punya sanak famili, nggak punya keluarga. Ya, saya nggak mau bohong. Dulu saya ngebangun raket dulu di gudang ya, sebentar. Iya. Aduh, saya bingung. Saya percaya sama itu tadi. Emaknya apa sama suami saya ya? Tapi saya percaya itu tetamu tadi itu, yang nenek-nenek itu ngaku-ngaku emaknya. Nyonya, anak siapa itu tadinya? Katanya itu tadi orang tuanya. Iya, kata tuang tadi tanya bibi. Bibi siapa gitu, anaknya gitu. Begini ya, Bi ya. Saya mah nggak percaya lah sama suami saya. Iya. Saya percaya itu tadi ada tamu. Bibi, Iya saya. pasangin air hangat nih. Oh iya nyonya tua. Bibi, Bibi, Ya. pasangin air hangat. Nyonya. Ya. Masak air hangat dulu dibuang. Udah tunda aja, tunda. Masak air hangatnya. Iya, Nya. Begini nih ya, Bang. Ini hari saya mau lihat amprak pasirnya. Kan perusahaan kita yang amprak pasir itu lagi mulai lagi diambilin. Jadi banyak penghasilannya, Nya. Ya ini sekarang mah saya udah nggak mau lah sama abang. Loh kenapa begitu, Nya? Saya udah nggak cocok sama abang. Nyonya, saya kan nggak punya salah, nggak punya dosa. Dosa apa saya bisa Nyonya nggak cocok sama saya? Abang saya kasih modal aja. Modal yang enggak, untungnya enggak. Uang kemana? Uang ya habis lah, namanya orang dagang ada untung ada ruginya. Apa saya ngemodalin melulu? Ya biar lah, Nya. Nyonya kan sebagai istri saya. Kalau Nyonya yang ngemodalin itu aja, tenang. Oh, Nyonya yang Ibaratnya pulang. gini, gunung tuh kalau dipaculin aja lama-lama habis. Ya, buktinya begitu bandar saya kalau diporotin aja nggak kata habis. Ya, ya mungkin tahun depan kali kita ada kemajuannya. Tadi itu yang datang kemari kan orang tua abang. Bukan, itu bukan orang tua abang. Dia nggak kenal saya, dia ngaku-ngaku aja karena saya udah kaya, dia sirik. Abang tadi disumpahin tahu nggak? Sumpahin apa sama dia? Ke bawah nggak bakar, ke atas nggak bersemi. Saya mah takut. Alah, nggak manjur, sumpah orang susah mah. Orang susah mah paling Bang, saya mah udah nggak cocok sama abang. Abang pergi aja dari rumah tangga saya. Nyonya. Masa Nyonya tega nyuruh saya pergi dari rumah Nyonya? Saya kan udah bantuin usaha Nyonya. Orang tua abang nggak ada aku. Kesini ntar kalau orang tua saya datang kemari bisa dibunuh sama abang. Enggak lah, Nya. Saya juga kesianan, Nya. Kesianan. Jadi Saya saya... abang pergi aja dah. Oh, jadi ini? Udah bawa aja sana. Jadi saya diusir sama Nyonya. Bi, Bi, sini Bi. Ya, apa Nyonya? Bi, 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 bukain Bi. Oh, ini bukain Iya, Nyonya. jasnya Bi, bukain. Oh, jas suruh tuan, maaf tuan, disuruh Nyonya dibukain. Ini baju beli Nyonya Iya. beli, tuan. Udah buka, bukain. Sekarang mau Ya. Bibi, waduh. Iya. Waduh, Bibi. Aduh, Bibi. Ini kacamata diambil. Oh, diambil ini punya Nyonya. Warisan Nyonya. Tadi buntalan saya mananya? Aduh, Bi, Bi, buntelannya Bi. Itu sarung kakinya lagi. Nyonya sarung kaki. Ibunya. Mananya? Ini apa ini? Membohong ya? Aduh, iya, Nya. Kamu mau nipu saya ya? Saya nggak nipunya. Eh, itu udah ketahuan rambutnya aja. Di sini tadinya. Udah Bi, apa aja kasih Bi. Oh, ini yang Nyonya. Tolong, Nya. Ya. Nyonya. Terima. Jangan ini punya Oh, punya kita. Iya. Ini nyonya. Kita, iya. Udah buntelan udah kain ada, Bi. Kasih, Bi. Sayanya, saya tetap diusir sama nyonya. Buntelan. Nyonya, saya tolongin sayanya. Saya jangan diusirnya. Saya jangan diusirnya. Saya jangan diusirnya. Dulu. Iya, Nya. Bawa sana. Udah pergi. Pintu terbuka, jalan besar lebar lebar. Berangkat. Gua udah nggak sudi sama lu. Ya. Ongkos kayak 2000 maunya. Gak ada. Nggak ada ongkosnya. Gak ada duit. Nggak ada 2000-nya. Kagak ada, pembohong. Saya nggak bohongnya. Udah cepat berangkat. Jalan besar lebar. Pergi. Ini buntelannya. Gak sudi. Ya ilah. Nyesel saya kawin. Kalau begitu mah jadi janda aja lah. Biarin saya seumur hidup nggak mau kawin lagi. 2 juta. Aduh, Mak. 2 juta. Aduh. Kemana gua pulang ini sama bini diusir. Aduh, aduh, Mak. 1000, 2000, 3000. Ini nyariin anak seminggu ketemu kali ketemu gua diusir sama anak. Gila kabongan amat tuh anak gila. Gua hidup sendiri lagi. Gua mau bagaimana bawa belanjaan. Gila sayuran gak mau. Dan 1000, rumahnya, tadi 2000, 3000, 4000, 1000, 2000, 3000. Hap, Tom. Yap. Yap, Tom, balik, Tom. Tom, balik, Tom. Yap. Yap. Mak, Aduh, bagaimana, Lam? Mak. Ya, kilap, gitu. Kilap. Saya merasa berdosa sama Mak. Ya, kilap. Mama, maafin, Tom. Kilap. Ya Allah, kilap. Ya Allah. Kilap, bener apa tuh, Tom? Orang tua mah datang nggak diakun, sekarang lu diusir. Bagaimana caranya, Tom? Aduh, mana mah susah begini. Udah mah maafin ya, Tom. Lu jalan yang bener, ya Tong ya. Aduh, aduh. Mana nggak ada orang lagi, sepi begini. Ya Allah, anak gua datang ada aku ya Allah.